warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah wala haula wala quwata illa billah. Langsung payun abdi ngahaturkeun nuhun pisan ka ibu-ibu sadayana oge bapak para KPM penerima program bantuan PKH anu parantos hadir kana pangulemna abdi lewat sebuah kelompok di program PKH teh periode kaunina kusadayana panginten aya dua hal nya, aya hak sareng aya kewajiban. Saatosna ibu-ibu sareng bapak nampi hak maka aya kewajibanana, salah sawias kewajiban teh nyaeta diantawisna pertemuan P2K2 atau napi disebut pertemuan peningkatan kemampuan keluarga FDS nah sekolah PKH. Tadi antawisna sekolah PKH teh ngabahas sababaraha materi anu berkaitan sareng kesehatan, pendidikan, oge tentang ekonomi. Dinten ayeuna panginten anu bade dibahas ku abdi nyaeta materi tentang anu nuju digalakeun ku pemerintah pusat baik ku presiden lewat Kementerian Sosial oge, bahkan kamari panginten berjenjang di pemerintah pusat ke provinsi ke kabupaten dugi ke kecamatan didapatkeun bahwa harus diadakan rempuk stunting nya terus dirapatkeun oge di tingkat desa. Kamari abdi keamanatan ku pacamat ku kepala desa bahwa harus menyampaikan membantu di kesehatan kanggo menyampaikan materi tentang stunting. Namun si stunting teh biasana urang panginten pami ibu-ibu anu masih gadung urang kali balita mah nu masih gadung urang kali alit sering yang ngadangu kata-kata stunting di posyandu. Stunting adalah kondisi gagal tumbuh pada anak usia di bawah 5 tahun atau nabi urang sebatna balita atau nabi usia balita 2 tahun yang terjadi akibat kekurangan gizi kronis atau napi infeksi berulang ringan sekurangnya. Hal ini sering terjadi pada 1000 HPK 1000 hari pertama kehidupan. 1000 HPK itu irahanya eta di saat usia anak masih dalam kandungan. Meureunna ieu mah keur nu anom keneh nya teh sabias pelajaran kamu anu ibu-ibu nu tersebut nya. HPK teh 1000 hari pertama kehidupan pada saat anak dalam kandungan sampai anak tersebut berusia 2 tahun. Penyebab stunting teh bermacam-macam, bukan hanya karena anak tersebut, tapi pencegahan stunting teh kamari terus dibahas sareng di puskesmas diupayakan bahkan ketika ibu tersebut masih mengandung. Jadi keur anu ibu hamil akan diulang sok aya nya rasno geuningan sok dibagi beas jeung nog di desa sok aya susu, aya beas, aya nog, aya daging khusus keur anu agaduhan balita anu pertumbuhan anakna tidak sesuai dengan usiana anu teu normal atuh pertumbuhanana. Asa seperti ieu pengintennya gambaran teh kurang mah stunting teh adalah pendek, tapi tidak setiap anak pendek itu stunting. Cuma pemahaman orang mah salah satu penyebab stunting teh untuk ibu hamil adalah ibu hamil kek. Naon ibu hamil kek teh lain dicekek ibu hamil kek teh. Ibu hamil anu kekurangan energi kronis, kurang gizi lah cek urang ibu hamilna. Kekurangan gizi lain berarti asupan gizi atau penyediaan gizi kurang, tapi biasanya karena aya sababaraha faktor. Aya karena faktor si ibu teh ngidam, biasanya aya anu ngidam alim pisan kana mamen resep. Babaueun ku daging, babaueun ku sayuran, bahkan babaueun ku nasi. Jadi ketika hamil teh si ibu teh geringan, teu daek barang tuang sehingga berpotensi menyebabkan gangguan terhadap bayi anu dikandungna. Tadi teh ya ketika bayi lahir teh berpotensi bayina stunting. Naon sih hari gambaran cek urang mah tadi teh stunting pendek tapi tidak setiap pendek bisa disebut stunting. Kamari panginten pami anu sok ka posyandu mah terang. Aya pertumbuhan anak anu normal sesuai sareng usiana. Aya pertumbuhan anak teh anu tidak sesuai dengan usiana. Lamun kata-kata stunting cek bahasa urang mah ketika anak tersebut usiana 2 tahun, ukurnya kurang tinggi badanna teh tidak mencapai 85 cm. Cek bahasa kasar urang mah eta teh budak
tinggi badannya di bawah 85 cm ketika usia geus 2 tahun, maka anak tersebut berpotensi stunting. Terus naon bahayana stunting? Bahayana stunting teh banyak pisan, seueur pisan bahayana stunting. Bahkan stunting itu tidak bisa diobati. Usia geus 2 tahun teh terlewat. HPK teh hari per 1000 HPK teh 1000 hari pertama kehidupan teh adalah usia emas. Didinya anu menentukan anak tersebut kapaina bakal pinter, bakal sehat, bakal cerdas, bakal kreatif teh harita. Makanya anu ibu hamil mah kudu ngajaga asupan nutrisi ketika masa kehamilan teh supaya ketika anaknya lahir teh anaknya tidak stunting. Jadi harus dimulai ketika masih anak tersebut dalam janin atau dalam kandungan. Sering hadir ke posyandu, sering hadir ke pustu, atau nabi sering konsultasi ke fasilitas kesehatan baik ke puskesmas atau ke dokter ahli gizi. Soalnya urang mah geus dipasihan hakna tidak eta teh tina uang PKH. Salah satu kegunaan uang PKH adalah untuk menjaga kesehatan balita, untuk komponen balita. Stunting disebabkan oleh beberapa hal, baik langsung atau tidak langsung. Penyebab langsung stunting seperti kurang gizi tadi teh, amun bisa diokten kurang gizi, nah bisa di ibuna, bisa oge ti kurang kalihna. Atau nabi misalkan ti ibuna tadi teh sudah dijelaskan, ti kurang kalihna mah kurang sok abai terhadap kesehatan asupan nutrisi anak. Budak usia can 2 tahun kurang mah mesti bere minuman, mesti bere ciki, mesti bere es krim, jadi ente diperhatikan asupan gizi anu sesuai sareng kebutuhan nutrisi anakna. Berenang khusus kamu KPMPK mah bingung anu masih kena gaduh komponen balita, perhatikan supaya pertumbuhan dan perkembangan anaknya sehat, tidak stunting, tidak imunisasi. Jadi aya oge aya keneh di detik ayeuna murang kali anu tara dongkap-dongkap acan ka posyandu. Abi merenang berharap dimunkeun khusus kamu KPMPK anu masih gaduh komponen balita diwajibkan wajib dah. Kali teh karena aya hak, aya kewajiban ibu dengan pihak bantuan PKH kewajibanna melaksanakan apa yang telah diwajibkan atau diinstruksikan sesuai aturan dari Kementerian Sosial khususnya di bagian PKH. Karena posyandu wajib berarti posyandu. Uangnya harus digunakan untuk kepentingan anak baduta atau balita supaya tidak stunting. Atau banyak karena penyakit berulang, hanya barangkali kegeringan. Salah satu dampak dari stunting adalah si anak tersebut kekurangan daya tahan tubuhnya, jadi gampang kekurangan geringan karena asupan nutrisinya kurang. Atau ada juga penyebab tidak langsung seperti kurangnya stimulasi atau rangsangan. Ngaheureyan budak teh salah satu stimulasi teh urang sok ka budak geuningannya. Budak teh diangkat-angkat pandanganana. Terus urang sok cilup di pasien eta teh salah satu jenis rangsangan atau napi stimulasi terhadap anak. Biasanya kan kami urang sok dongkap ka posyandu anu gaduh balita dijelaskan ku ibu bidan, ketika anak usia sabaraha bulan anak bisa megang benda, ketika usia anak berapa bulan anak bisa merespon terhadap rangsangan dari luar. Lamun cek urang teh iku mah budak teh sok bisa seri, aya anu bisa ngahao, cek urang bisa ngorona sesuai teu sareng usiana. Untuk mengetahui kesesuaian atau tidak anak urang perkembangan anak, caranya urang sudah rajin harus ke posyandu. Dampak dari stunting akibat budak urang lamun stunting teh naon tah akibatna adalah anak akan gagal tumbuh, gagal kembang dan rentan terhadap berbagai penyakit tadi teh ya budakna. Jadi gagal tumbuh teh bukan hanya gagal tumbuh fisikna pendek teh ya, tapi gagal tumbuh fisik, mental bahkan intelektual kecerdasanana berkurang. Mau bisa diubaran deui dengan kelewatnya waktunya. Pemahaman di urang sok ieu salah kaprahna teh cenah. Budak teh rek teu penek kumaha da indungna penek bapana penek cenah. Nyawa budak teh penek. Eta teh pemikiran salah kaprah. Menurut ahli kesehatan, gen di orang tua hanya akan mempengaruhi pertumbuhan anak ketika anak tersebut berusia di atas 2 tahun. Lamun geus 2 tahun kaditu budakna penek teh berarti ngilu ka kolotna.
nyu ka bapana jeung ka ibuna, tapi ketika anak tersebut di bawah 5 tahun, pertumbuhan anak menurut ahli kesehatan bakal mengikuti aturan tadi teh minimal ketika usiana 22 tahun, tinggi badan anak tidak stunting mah 85 cm minimal eta teh. Berarti antara 85 sampai 120 anu meter sudah ada jambungan budak teh kudu 2 tahun teh. Kalau di bawah 85 cm maka berpotensi stunting atau bahkan bisa stunting. Ini teh mengurangi kualitas generasi penerus bangsa. Jadi ngarusak generasi urang ketika dewasa nanti. Dampak stunting teh untuk jangka panjang adalah selain nu tadi teh nanti gagal tumbuh baik fisikna bakal muncul kurang bakal dila leutik wae awakna teh leutiknya begang. Anu kaduana bahaya jangka panjangna adalah anak tersebut mengurangi kualitas generasi penerus bangsa dina intelektual kecerdasanana hese diajar teh teu bisa-bisa jeung teu kreatif. Karena jadi kehambat pertumbuhan otaknya pada saat anak tersebut usia balita. Jadi ulah dianggap sepele, bahaya ternyata. Kunaon di urang merenang pertumbuhan ekonomi lemah, pertumbuhan ekonomi negara orang lemah karena generasi penerus. Nah, urang kapungkurna henteu sadar, henteu perhatian terhadap stunting ieu ternyata efeknya teh ayeuna. Jadi akibatnya keur balita tapi dampaknya terjadi seumur hidup terhadap anak tersebut. Seumur-umur budak teh bakal henteu kreatif budakna, terus pertumbuhan otakna rada lambat karena gejala dari stunting tersebut. Untuk mencegah anak stunting, orang tua, keluarga dan masyarakat dapat memanfaatkan potensi yang ada. Potensi yang ada teh tadi teh meureunna nanti lamun sumber makanan teh mah usahakan hindari makanan-makanan kimia anu mengandung kimia. Anu alami urang sayuran di urang kangkung loba cikasana. Sumber proteina tempe babari, terus lauk meureunan aya tersedia, ikan dan lain-lain. Jadi bisa memanfaatkan potensi yang ada di hidup. Anu kaduana stunting dapat dicegah dengan pemberian makanan bergizi seimbang pada masa kehamilan hingga anak berusia 2 tahun. Mengakses layanan kesehatan dan informasi yang tepat, bukan berita hoax. Jadi ulah ningalian YouTube tapi anu bukan dari channel yang bisa dipercaya gitu. Ini mah loba berita-berita bohong. Terutama di urang sok masih keneh percaya ka caritaan kolot-kolot baheula cenah. Budak karek receh, karek bereje, karek lahiran urang cenah geus bisa dibere sangu, geus bisa dibere kue. Itu tidak sesuai dengan anjuran atau aturan dari kesehatan. Pemberian stimulasi atau rangsangan dan menjaga kebersihan diri serta lingkungan. Salah satunya penyebab stunting teh orang tua abai terhadap menjaga kesehatan diri dan kesehatan lingkungan serta asupan nutrisi yang baik terhadap ibu ketika hamil ataupun pada anak ketika anak tersebut sudah dilahirkan. Untuk menangani anak yang stunting, ketika terdapat anak yang stunting, keluarga dan lingkungan tidak melabeli anak dan mengolok-olok anak tersebut telah dipoyokan, si kurang gizi berenang justru eta teh jadi tanggung jawab bersama kumaha carana supaya anak tersebut bisa terbebas dari stunting. Memastikan keluarga mengakses rujukan layanan untuk mengurangi dampak stunting pada anaknya. Rujukan anak berenang urang mah patokan anak adalah pelayanan kesehatan, bade ka posyandu, bade ka puskesmas, bade ka dokter anu bagian layanan gizi. Tetapi pendek tidak sama dengan stunting atau belum tentu yang pendek itu stunting. Tadi ketika di atas 5 tahun mah kan gugur. Namun pendek wae teh mungkin wae ngikuti kadagian orang tua. Nah, ketika di atas 5 tahun mah ketika anak tersebut di bawah 5 tahun atau balita usia 2 tahun. Stunting sering terjadi pada periode 1000 HPK, 1000 hari pertama kehidupan, atau sering juga disebut periode emas pertumbuhan dan perkembangan yang dimulai semenjak terbentuknya janin muncul pemimitian kanyawan nganem sampai anak tersebut berusia 2 tahun. Penyebab stunting tadi yang pertama bisa karena kekurangan gizi atau kekurangan dahareunana keur hamilna sangat berat.
kurang imunisasi, tidak cuci tangan dengan air mengalir dan pakai sabun, tidak menjaga kesehatan kebersihan diri dan lingkungan. Dampak stunting merupakan ancaman utama terhadap kualitas manusia Indonesia, juga ancaman terhadap kemampuan daya saing bangsa. Tadi karena daya intelektualnya berkurang, maka otomatis daya saing lagi akan berkurang. Ini dikarenakan karena anak stunting bukan hanya terganggu pertumbuhan fisiknya, tadi karena tumbuh bukan hanya tubuhnya saja yang pendek, melainkan juga terganggu perkembangan otaknya, yang mana tentu akan sangat mempengaruhi kemampuan dan prestasi anak di sekolah, produktivitas dan kreativitas di usia produktif. Jadi